Tervist. Mina siis tulen täiesti väljaspoolt haridussüsteemi. Olen erialalt muidu disainer ja arhitekt. Ja haridussüsteemiga olen nii palju siis seotud, et olen olnud korduvalt väikelastele isa. Siin vahepeal pean sisse logima, sellepärast, et lõpuks pean ma näitama teile ka seda, millega me hakkama saime. Vasta siia. Ja see oli see tee selleni, oli peab ütlema üks minu elu põnevamaid asju, kus kuigi ma olin üles kasvatanud juba 3 last, siis kui ma jõudsin sellele, no kuidas nüüd öelda, sellele mõttele, kõik on näinud seda, kui väike laps võtab tahvelarvuti ja suudab seal juba 2-aastasena või isegi nooremana seda juba kasutada, liigutada selle asju, saab sellest aru, siis mulle tundus sel momentil, kui ma nägin ise enda väikest last seda tegemas, et vau, seda pole kunagi ajaloos olnud. Mitte eales me pole suutnud väikse lapsega kommunikeeruda, näha tema tagasisidet mingisugusele asjale. Sain aru, et see vastutus, mis meil täiskasvanutele lasub, sellel on niivõrd suur, et otsustasin, et ma tungin sellesse teemasse päris sügavõtti. Näete siin ühte pilti, eks ole? See pilt on päris vana, 100 aastat vana ja me näeme seal klotsidega mängivad väikest last. Uurisin, kui vanad on mänguklotsid. Ja selgus, et põhimõtteliselt 1700, ütles üks inglane, tegi esimest korda tuli sellisele mõttele, et lastele võiks õpetada tähestikku selliste fuuklotside abil, mille peal on tähed ja numbrid. Et siis on see tähestik õpetamine on lapse jaoks nagu rõõmus ja mänguline. Ja see on 1700. Ja me oleme praegusel ajal täpselt samas punktis ja räägime täpselt sama juttu. Sellest ajast pole midagi muutunud. Me ikkagi räägime sellest, et laps peab mängima ja õppima läbi mängu. Ja meie täiskasvanute asi on valmistada talle need mänguasjad. Kui me tahame talle õpetada midagi. Laps õpib ise kõik, mis ta aarab kogu aeg ümberringi maailmast asju ja suhestub sellega. Kui me räägime hariduses, siis see tähendab ju seda, et täiskasvanud inimene sekkub sinna, juhatab teda. Ja see digitaalne mänguasi ei erine mitte millegi poolest sellest samast puuklotsist. Tema eesmärk, tema põhjus on täpselt see sama. Aga mis on siis sellise klotsi eripära? Miks klots on nii kaua vastu pidanud ja muutunud suisa klassikaks? Esiteks, ta võimaldab lapsel vabalt mängida. Mitte ainult, ütleme, sellist tähte õppida, vaid ei. Ta tegelikult tegeleb ka kõige muuga seal juures. Ta tegeleb, ta õpib gravitatsiooni, et kuidas kukub klots alla, kuidas üks klots istub teise peale, kuidas sellest tekib uus vorm. Ta õpib seda kuju tundma. Ja selles on veel palju, palju muid asju. See kõik kätkeb ühes pisikeses sellises kuubikus. Me võime internetist leida lugematul arvul väikelastele mõõtud mänge, mis kõik on, mis eiravad just seda põhimõtet, et mäng peab olema vaba. Mitte mängul ei ole algustega lõppu. Enamikel mängudel, mis me vaatame, on alguse lõpp. On mingisugune etteantun tee ja see on lapsele uskumatult igav. Tema hakkab seal rohkem liigutama neid asju sellepärast, et ta tahab neid liigutada. Tema ei aja taga ei punkte ega mitte midagi, tema tahab lihtsalt mängida. See oli
sellest arusaamiseks täiskasvanuna, ja see, mina ei olnud üksinda selles, see meeskond oli tegelikult lõpuks päris suur, sellepärast, et sai küsitud nõu, sai küsitud Tartu ülikoolist, Tallinna ülikoolist, appi sai võetud kunstikool, Tartu kõrgem kunstikool, ja kõik selle nimel, et jõuda lõpuks sellele igivana teadmisele, et digitaalne mänguasi ei erine mitte millegi poolest sellest klotsist oma sisult. Peab tähendab olema samasugune. Ja nüüd ma siis näitan seda, milleni me jõudsime. Niimoodi. Aha. On juba kinni läinud siin. Pean ta uuesti sisse. Mis on veel oluline, et kui klotsi teeb valmis võib-olla üks inimene isegi täiesti vabalt, siis vaat digitaalselt sellist mängu, seda juba üks inimene väga kergelt ära ei tee. Teeb, aga see tulemus, noh, kui on hea mees, siis ta tõesti võib-olla saab kõik ära tehtud, aga see nõuab päris head seda teadmise juba. Ja ma ei tea, kuidas on kõige parem näidata, millise ekraani peal te kõige paremini näete, et seal läks ole, ja et mille poolest siis see, millega me tegime, on sarnane mänguklotsiga. Kõigepealt temal ei ole algustega lõppu. Sa võid uuesti võib laps seda sama asja läbi teha, ta võib liigutada neid kalu, need kalad on ütleme siis meie mänguklotsid. Need on eri värvilised, eri kujuga. Tuleb järgmine kala. Ja mida me saame, see, kuidas siis, mis on siis see mäng selles või milles see seisneb see uuesti tulemine ja see rõõm lapse jaoks ja milles on see õpetuslik iva selles? Selles vanuses lapsed, mis on üks esimene asi, mida nad hakkavad, mis on väga oluline, et kogu haridus baseerub ilm sellel teadmisel, et asjad erinevad teineteisest. On, ja asjad on ka sarnased. Meie jaoks on see nii loomulik, et me enam isegi selle peale ei mõtle, et see ükskord laps tuleb selle peale ise. Ja kui oluline see on, see on sama oluline minu arvates, kui käima õppimine või esimene sõna või midagi sellist, on aru saada sellest, et asjad erinevad. Ja on asjad on sarnased. Need on tunnused ja neid tunnuseid õpib laps nägema. Ja see, mille meie valmis tegime prototüübina, see on nüüd aga aru tegemist on ikkagi paljuski Tartu kunstikooli õpilaste ja kõik õppisid selles protsessis midagi tegema. Nii et see on selline, noh, nagu meie ühistöö selline prototüüp. Et siis siin te näete kahte sorti kalu, eks ole. Nüüd kui ma ka laps saab, see on puutetundliku ekraanile mõeldud, ma liigutan neid hiirega siin. Neid saab jagada siis kahte poole ja lapsevanemana, kui ma lapsega tahan koos mängida, see on väga oluline. Eelkõige on lapsele, väike lapsele oluline just nimelt mitte üksinda mängimine, vaid koos lapsega, lapsevanemaga mängimine, samamoodi nagu klotsidega. Me kõik läheme ja mängime lapsega, paneme neid üksteise, näitame teile ette, kuidas need asjad käivad üksteise peale, hiljem moodustame juba sõna ema nendest klotsidest, meie teeme seda esimesena. Ja samamoodi peaks lapsevanem tegema seda samasuguse digitaalse mänguasjaga. Ja rääkima talle. Siin on võimalik siis näiteks rääkida, et siin on kolm kala vasakul ja üks kala paremal. Me saame rääkida sellest, et siin on üks on must ja üks on pruun. Siin on neli kala. Väiksel lapsel on see oluline asja, et mingil momentil ta tähendab kuni neljani lugemine on selline pikka aega tema suutlikuse piir. Üle nelja me ei läinud sellepärast. Jälle me saame kala liigutada siia, rääkida sellest, et paneme ühe kala, pruunikala juurde, võime kaladele nimesid anda, nad võtku tulevad, me võime nendest rääkida. Ja me saame rääkida just nimelt sellistest matemaatilistest algtõdedest. Paar, paaritu, rohkem, vähem, ühel pool on rohkem kalu, teisel pool on vähem kalu. Millised on kalade värvid, mille poolest nad erinevad, mitnes kalad on. Ja see kõik, seda kõike võimaldab see sama tillukene mängukene.
Te võite samamoodi nagu need klotsid seal võivad lubavad teile selliseid lõputuid mänge tegelikult mängida väikeste variatsioonidega, siis see sama pisikene digitaalne mänguasi lubab samuti lõputult neid erinevaid variatsioone. 3-aastasele, 4-aastasele, isegi 5-aastased lapsed mängivad sellega täiesti, noh, kui on ta nagu illustratiivne materjal mingisuguse matemaatilise teema juurde. Ja meie arvates peaks olema selliseid tillukesi, universaalseid, paindlikke mänguasju, noh, terve trobikond, selline pisikesed tillukesed, nad on seal tahvelarvutis sees, nagu mänguasjakastis. Kui vaja on, siis me võtame selle, kui vaja on, paneme sinna tagasi, nad ei ole toast laiali. Aga, et ei oleks valest aru saamist, see asi ei asenda mänguklotse. Tähendab, see lisandub klotsidele, aga see ei asenda mitte kunagi. Sellepärast, et väikse lapse keha ja aju ja kõik peavad arenema just nimelt ikkagi ka selle ülejäänd füüsilise maailmaga kooskõlas. Ja hirm, et me peame pidevalt, kui me räägime tutvustama oma projekti, siis noh, põrkume pidevalt selle müüri vastu, et noh, te kõik teate seda paranoilise hirme, mis on täiesti õigustatud paljuseski, et see haarab, et see on ainuke asi, millega laps tegeleb. Sellepärast ikkagi lapse ka aeg on piiratud ja kui see võtab nagu suurem osa tema päevast ära, siis ta ei õpi neid teisi väga vajalike asju, mis tal on teisi seoseid ei loo enam. Lasteaias käisime katsetamas ja noh, oli näha, et selline 15-20 minutit oli maksimaalne aeg, kus seda asja sai kasutada. Poole tunni pärast juba muutus laps ise niivõrd väsinuks ja et see oli lihtsalt kahju oli seda vaadata. Ei olegi rohkemat vaja, aga ta klotsida ka rohkem ja mängi tegelikult väike laps kui 15 minutit. Siis tal tuleb teine mõte, läheb mujale. Ja selle poolest me võtsime oma mängu tegemisel või sellisel mängu või sellise noh, filosoofia ja sisemise mõtte aluseks just nimelt mänguklotsid. Ja need olid, tundusid olevat need kõige õigemad eeskujud. Loodame ja vaatame. Loodame, et me saame veel selliseid klotse teha järgnevatel aastatel ja saame ka selle head täiendust. On teil küsimusi vahepeal tekkinud? Ei ole. Minu arvates on üks huvitavamaid projekte, miks ma soovitasin selle siia ettekandesse kutsuda just sellest seisukohast, kuidas lisaks mängule on saadud suur rühm vabatahtlike tööle ühe hea idee nimel. Et kuidas see koostöö motiveerimine ja kõik õnnestus? No, eks väiksed lapsed ole alati selline inimesi hästi siduv. Ja no, ütleks nii, et kõige paremini töötas siiski see kõigepealt nende inimeste puhul, kellel juba olid väiksed lapsed, kes just nagu olid selle probleemi juures just nagu olnud või just hetkel olid, siis see sidus inimesi oma vahel. Ja teiselt poolt olid jälle inimesed, kes väga tahtsid lihtsalt teha seda. Ja need kaks maailma said nagu kokku, need olid ilmalast, ütleme sellised noored, üliõpilased, programmeerijad. Nende jaoks oli see päris kirlik teekond, sellepärast, et inimestel on ettekujutus lapsest valdavalt ajast, kui ta on 5-6 aastane. Selline 3-4 aastane laps on siiski enamikele, eriti inimestele, kellel pole lapsi, täielik müstika. Ja see, et see maailm oli tegelikult nii huvitav ja nii väärt, teistmoodi, kui nad seda esialgu arvasid, see sidus nagu noh, seda rühma päris tugevalt kokku ja viis selle tulemuseni. Ütleme, lapsed olid need, mis aitasid meil seda. Küsin sellise nurga alt, et nii nagu mänguklotsiga, et sa saad teda kasutada õppeotstarbel,
samas sa saad teda ka kellegi vastu pead visata , ehk siis ka valel otstarbel . Et nii on nende digitaalsete mänguklotsidega samamoodi . Et selleks , et temast nii-öelda seda maksimumi võtta , kas ja kui palju te oletegi näinud vaeva selle nimel , et noh , anda sedasama , näiteks seda selgitavat juhendmaterjali , on ta siis vanemale või õpetajale , et kuidas seda mängu kasutada niimoodi , et sellest seda head asja välja võtta ? jah , väga hea küsimus , sellepärast et täpselt sinna me jõudsime , kui me selle mänguga valmis saime , siis me saime aru , et järgmine asi , mis me peame tegema juhendit lapsevanemale , et kuidas seda mängu kasutada . ja see ongi tegelikult praegu üks noh , selle projekti nagu järgmine etapp , teha juhend lapsevanemale . sellepärast , et tõesti tegelikult on lapsevanemad täitsa üksi . noh , lasteaias on professionaalid , teevad oma tööd , on saanud selles eriõppega lapsevanemad . meil ei , lapsevanematel puudub tegelikult väga hea õppevahend või selline abivahend väikelapse mõistmiseks . seal on palju , me ju noh , selle sama asja tegemisel noh , puutusime kokku päris paljude eksiarvamuste ja hirmude ja valede arusaamistega asjast , sest noh , minagi kolm-neli last üles kasvatanud , ikkagi ma ei teadnud noh , paljusid asju , sai teada alles seda projekti käigus . nii et jah , tulebki õige küsimus . kas on Arlisele mõni küsimus veel ? ma küsin ise siis lõpetuseks , et sa rääkisid , et ideaalis võiks olla selliseid väikseid vidinaid , selliseid väikseid õpiotstarbelisi mänge nagu terve hunnik , mida siis saaks nagu nii-öelda sellesse . Ma parandaksin mänguasju . Mänguasju , mitte mänge . et mida saaks siis nagu vastavalt vajadusele kasutada , et kas sinul ja sellel vabatahtlike meeskonnal on ka mingisuguseid konkreetseid plaane , kuidas seda mänguasjakasti nii-öelda laiendada tulevikus ? ja kui jah , siis kuidas te seda teha plaanite , kui ei , siis mille taha nagu asi siiamaani kõige rohkem jäänud on ? noh , eks me oleme õhinapõhine projekt täiesti puhtalt ja tehakse seda siiski oma igapäevatööst vabal ajal . nii et noh , mille taha ta võib pidama jääda , võib venima jääda , ressursipuudus , noh , või on ikkagi sellepärast , et kui vaba aeg on ikka tänapäeval selline piiratud ressurss , aga ma tegelikult väga palju takistusi ei näe , sellepärast et see väikeste laste teema , see seob jätkuvalt ikkagi inimesi ja kui kes on ka sellest , noh , kes on tüdinenud , kes on läinud oma teed , siis tema asemel on kohe mitu tükki uut tulemas . nii et mina nagu ei näe seda kohta , et see projekt üldse seisma jääb . koolid ise on huvitatud , see on väga hea selline nagu mudel , näiteks Tartu Kunstikoolile 3D osakond , seal on just see formaat on selline väikene , nad saavad teha neid asju koolitöö raames . ja saavad ka praktilise töökogemuse , näevad tulemust ja tõenäoliselt näevad nad ka selle kasutamist päris elus veel väga pikka aega  nii et see perspektiiv , see vist on kõige parem motivaator seal , näha seda päriselt , mida sa õpid päriselus juba noh , toimimas . aitäh ! palun ! suur tänu , Arlis Narusberg !